Ribuan terima kasih kami haturkan kepada para petugas keamanan, baik sipil maupun TNI, yang telah sudi kiranya memberikan izin kepada kami untuk bertugas pada malam hari ini. Ribuan terima kasih kami haturkan kepada segenap tamu undangan Bapak Sibul Hajat Sukati. Terutama sekali kedatangan kami serombongan ke daerah Prigi Baru, Kecamatan Pondok Aren dan sekitarnya. Dalam arti kata bukan untuk memamerkan hasil kecantikan para penyanyi kami dan bukan pula untuk menonjolkan hasil kebolehan dari para pemain kami. Kami rasa itu tidak sama sekali. Yang mana atas nama seni dan budaya kami tentunya membaktikan diri di tengah kalangan masyarakat luas tanpa terkecuali. Hadirin pendengar yang kami hormati, cerita ini dapat disutradarai langsung bersama Bapak Haji Malik. Mengesah cerita Bapak Haji Nirin Kumpul dimainkan dan direkayasa bersama keluarga besar Lenong Betawi Mekar Baru. Pada malam hari ini tentunya akan mempersembahkan sebuah cerita yang berjudul Pembalasan Si Pitung. Apabila tendangan apa itu? Ya tendangan si Mahajun. Anggap curang. Berubah. Sini. Jangan ikut gua lagi. Emang apa? Lu tahu kan? Apa namanya kita? Siawar. Iya. Harus seimbang dong. Seimbang apanya? Goblok lu. Maksud lu? Lihat gua. Coba gua lihat. Tuh. Itu kan bukan bola. Ikat sudah kencang. Tuh. Usam. Begini. Kayak ngamprit. Ya kayak ini anak kalong. Nih, tendangan kami. Bisa loh. Untung ada Markus. Iya. Usam. Ya, usam. Angkat kaki. Iya. Kalau angkat kaki. Jangan tinggi-tinggi. Apa ini? Ini bukan tempatnya goblok. Ini tempatnya boleh pada lo. Lo, gua tanya tujuan datang ke tempat gua. Oh. Begini dah. Sebelum gua berusaha sendiri, ingat gua banyak kawan-kawan gua, apa salahnya gua sabar kawan gua? Oh, lu tengok gua. Betul. Jadi maksud lu bagaimana nanti pendapat gua? Nah, itu yang maksud. Lalu begini loh. Jangan lawan tempat gua. Maksud lu? Sebab kita masih punya kawan. Nanti kebetulan ada kawan kita yang lebih tua. Oh, begitu. Iya. Hari mana lu berangkat? Hari jalan apa lo? Hari. Ayo, baik. Cuma ada mau boleh kabarnya. Udah boleh banyak kawannya, saya berangkat tangan apa jadinya? Celana lu kencang. Kalau ini di kampung gua ini nenek-nenek, kamu nyelok beras dah bilang. Takut tanah bendoro. Dandanin. Bawa lu ah. Ini kalau paharukan. Orang. Wih. Nih lu lihat. Repot. Udah, ada udah. Nih, sampai di rumah si bule, pendapat lu bagaimana? Kita ganggang gajah kecil-kecil juga jago. Maka lu uji peta lu tes. Lu lihat nih, Ya. kalau gua leter bantuin gua. Kalau lu ketitik, gua banting. Itu baru kawan gua. Ya. Ya. As. Lama bang sih. Buru-buru. Masa Allah nih rumah sampai berantakan begini nih keramik. Engkau ngaji rumahnya berantakan banget. Bener-bener dah. Wah, banyak orang nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin, amin ya Allah abang, ganteng-ganteng pisan euy. Enak ya nya? Saya kerja di rumah Kong Haji Naipin. Lama orang yang udah ada budek, udah tua, ngomel mulu kerjaannya. Saya kerja sih berdua si monyong. Kemana orangnya tahu? Gini hari masih molor mulu. Apa kita goyangin aja ya nya? Iya. Goyang dikit ah. Buat penggemar lenong, buat pengantin sunat, tarik mang. Hah? Maju. Terjatuh. Iya mang. Baru kali ini aku mengalami bagaimana bila. Cinta yang pertama. Apa? Emang orang bego, musik berhenti digoyang. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Siapa? Muka lo, wajah lo, kam seupai, badan lu, pala lu, tonggar lu. Goyang. Lagu pakai goyang-goyang di situ lo, dikira aku nafsu denganmu. Waduh, ngomong kamu. Kenapa? Belaku lu di sini aja keder. Ya kalau gua nggak tahu. Jangan suka jual mahal, cewek begini. Wajar jual mahal, cakep udah di gua. Terus? Demplon ada di gua. Pret aja. Bau amat. Nih, macam tempo kayak lu nih model begini di pasar Brigi tawarnya cenggo. Jangan belagu lo. Masa lo bang? Ngapa? Lu ngomong yang bener lah. Ngapa? Lo gua ditawar 1.500. Emang gua sepak. Tawar lagi lo. Cewek emang belagu akalnya. Kenapa? Gua tahu lo, begitu sama gua lu merangsang lo. Sedeng kali ini orang. Ngapa? Gua bener-bener ngapa sakit banget sama dia ya? Orang Brigi mah tahu nih, macam kayak begini cowok pilihan. Mana cowok pilihan? Tampang kayak lu. Kenapa? Buset deh. Nih liatin nih cowok sini nih. Noh, ceweknya ganteng-ganteng, cowoknya noh cantik-cantik. Yang jelek lu doang atu. Lu ngomong terbalik setan. Terbalik. Lah cowoknya cantik-cantik, ceweknya ganteng-ganteng. Lah emang. Lah lu ngeloek-ngeloek. Ngomong apa sih lu? Lah tahu. Jangan belagu jadi wanita. Nah, lu kerja di sini di rumah. Di rumahnya Upin Ipin. Oh. Oh ngaji Naipin? Iya, jangan belagu lu. Ada peribahasa kata. Wanita biar cantiknya kayak Syahrini itu hak dipilih. Benar. Lelaki jangan salah. Iya. Biar dia jelek, biar dia petot, dipilih. Kagak laku. Nah, lu jangan belagu nih jadi wanita. Lu kalau nggak ada orang laki, nih sampai bongkok lu nggak kawin, ya gak bang? Ya, terus. Benar-benar aja lu. Oh, ayo. So belagu, ini tahun berapa nih? 2012. Lu ada di bawah, gua di atas. Kata dulu. Apa? 2012 lelaki di bawah, wanita di atas. Kagak ngerti. Lah dulunya. Bu Mega udah turun. Ih, enggak, wanita tetap di atas, lelaki di bawah. Ah, enggak ngerti gua mah. Enggak. Lah, gua di atas, lelaki di bawah. Kagak boleh, enggak boleh lo. Buset, kagak boleh Linda. Enggak, gua di atas, lelaki di bawah. Kagak boleh. Apa emang? Olinya tumpah. Lu apa sih lu? Lalu oli apaan? Nanya ngapa lu? Maksud gua harkat derajat wanita. Maksudnya begitu. Enak aja lu. Ya, jangan belagu lu pakai goyang-goyang di situ. Lah mana pantat gua monyong. Kagak pantes lu gak pakai nyanyi-nyanyi begitu. Mukanya bukan. Lu ngacang apa? Ah, muka lu tuh udah kayak pepesan anak orok. Masa Allah bang? Ngapa lu? Lu ngomong antep amat sih. Muka gua kayak pepes anak orok. Muka lu tuh pantat gua. Wow. Lo gua. Gua udah pada ngerti. Lu lagian. Jangan belagu, begal pakai nyanyi-nyanyi begitu lu nggak pantas jadi penyanyi, Linda. Artis. Ah, udah banyak ngebadeg. Artis ngebadeg. Hah? Bintang film. Udah banyak. Apa dong? Jablay. Enak aja lu. Jablay rumah kagak bener. Goblok lu. Kok goblok? Lah nanya apa jablay apaan? Menjablay apaan? Singkong diparut dalamnya gula. Itu jablay. Misro. Ya, wanita jangan belagu. Wanita kan ada singkatannya, dah. Wanita. Apaan? Ada artinya. Wanita. Wanita. Wadah. Nit. Ta. Senjata. Wanita. Tempat titip senjata. Senjata apaan lo titipin? Pikir-pikir apanya, apanya. Ah! Apanya dong? Nih Linda nih, di sini banyak anak-anak generasi penerus bangsa. Benar. Walaupun di sini kita sambil bercerita. Benar. Ya. Betul. Yang namanya lenong ini ya tontonan juga akan tuntunan Linda. Benar itu Pak. Ini banyak anak-anak di sini, cuma Bang Samin memesan kepada adik-adik penerus bangsa, kalau mau sukses hidupnya ingat dengan Bang Samin nih Linda. Kok ingat sama lo? Lah, Samin ada artinya. Ada artinya Linda. Samin. Iya. S. Sholat 5 waktu jangan ditinggalin tong. A. Al-Quran jangan dilupain, baca dan baca. M. Muliain kedua orang tuamu, ibu dan bapak. I. Infakkan sebagian hartamu. N. Niatkan dirimu agar menjadi orang yang sukses tuh. Wey. Cakep bener tuh nama Bang. Halo Linda. Gua 2 minggu dah ikut Ustaz Yusuf Mansur. Baca Quran. Kekunci di musola. Sedeng. Nah, nama lu juga ada artinya. Nama gua? Lah ada artinya. Linda. Linda. Lin. Linta. Da. Darat. Linda. Linta darat. Monyong. Nih, di sini ya banyak penghubung lenong yang pakai jilbab. Ingat pada waktu gua Linda pergi ke Bandung. Oh gitu. Begitu dari Bandung dikasih oleh-oleh sama Agim. Oleh-olehnya apa? Gue suruh nyanyi dah. Ada lagunya? Ada lagunya. Yang bagaimana? Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Tangisan istri, tangisan bidadari. Mantap bener tuh Bang. Makanya Linda, sampai detik ini saat ini istriku belum pernah ditanganin nggak? Bagus. Belum pernah biniku gue tanganin. Pernahnya lu ngapain? Pakai balok. Aso. Itu malah. Nggak boleh dak. Lo nggak boleh. Ada KDRT kekerasan dalam rumah tangga nggak boleh. Penjara ntar lu. Nggak boleh. Lah iya. Izinkan suami bila pergi haji. Izinkan suami apabila kawin lagi. Nyak, kita keroyok deh orang nih. Lah nyanyi enak belakangnya belangsak. Emang apa? Lah itu belakangnya gue juga demen itu. Emang? Di mana-mana wanita nggak mau didoain Samin. Tapi bini gua didoain boleh Linda. Itu bini yang PA. Lah bener. Abang mau kawin lagi? Gak ngapa-ngapa bang. Saya ikhlas dunia maupun akhirat. Kawin lagi dah nggak apa-apa. Masa waktu bini ikhlas amat bang? Jarang banget nemuin bini semacam itu dah. Lah bener itu? Iya, abang kalau mau kawin boleh bang. Cuma ada 3 syarat kalau bang mau kawin lagi. Oh pakai 3 syarat? Iya. Yang pertama? Mampu menafkahkan baik lahir maupun batin, itu yang pertama. Itu pertama. Yang kedua? Mampu membawa keluarga untuk masuk dalam surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga? Langkain dulu mayat gua. Yang ketiga gua demen tuh. Cocok kamu gua. Cocok mata lu soek. Nah yang ketiga mah aku boleh gua. Nah, kawin dah lu ya Nya. Makanya Linda, bahasa juga boleh kita pelajarin dah. Iya dong. Kita ada di Arab. Gue kenal sama Agim, Ustadz Yusuf Mansur. Iya. Makanya gue bisa bahasa Arab, Linda. Abang bisa? Lah. Tukar pikiran sama Linda. Tukar pikiran sama lu boleh. Kalau bahasa Arabnya burung. Burung. Toirun. Burung terbang. Toirun tak turun-turun. Kok begitu sih? Burung jatuh ke tanah. Hah? Burung jatuh ke tanah. Toirun tak kabur. Kalau burung mati. Burung mati sebutin sih ya. Nah, emang harus ada. Toirun almarhum. Itu lu. Lah lu sih macem-macem aja. Lah katanya lu bisa. Itu bahasa Arab. Arab. Iya. Pergi ke India. Ke India ada. Lah India gue bisa, Linda. Kalau bahasa Indianya ibu. Ibu. Bu Buci. Bener. Nah. Kalau bapak? Ma Buci. Kalau anak laki-laki? Babiji. Ah! Jorok lu. Apa? Kagak boleh begitu. Nggak boleh. Bahasa yang beneran dong. Emang kudu bagaimana? Yang enakan bahasa mah. Lah, bukan ngombas. Coba. Bahasa Cina aku bisa. Bahasa Cina bisa? Iya. Bahasa Cinanya apaan lu? Hitung-hitungan bisa dah. Hitung-hitungan? Iya. Kalau bahasa Cinanya 2. Ji. 3. Sam. 4. Su. 2, 3, 4. Ji Samsu. Filter juga ngapa-ngapa bang. Lu mau apa? Nih Linda. Ya, karena namanya seni. Di samping kita pengetahuannya harus ada, ya. Lu bisa ngomong-ngomong nyanyi dah. Lah tadi lu budek apa? Nyanyi apaan lu bisa? Lah tadi lu nyanyi barusan. Nyanyi. Cinta pertama. Cinta pertama. Cinta yang pertama. Anjing lu. Suara lu setan banget lu. Dulu. Neng. Ah. Suara lu enak amat. Iya, tanggal 3 ikut gua dah. Main lenong. Main perek. Lu ketahuan gua, ketahuan nih mainnya perek-perek gini nih. Sebentar Tomcat, nggak boleh. Nggak boleh. Enak aja lu ngomong perek-perek. Nih, gua tanya. Lu selama di sini tugas. Punya lulusan lu dah? Dah ilah, engkau ngaji mah di sini anak guanya pintar-pintar ngaji apa juga gua bisa Al-Qur'an. Coba gua mau tanya lu lulusan apa di sini? Gua lulusan SMP. Lu pelajaran apa di sekolah yang lu kemarin? Yang paling gua suka. Iya. Pelajaran ilmu pengetahuan sosial. IPS. Tentang peta. Soal peta? Iya. Memang? Nih bang, setahu abang iya. Peta ada di mana-mana. Kalau kita pintar, peta ada di diri kita masing-masing. Peta? Ah. Coba sini, gue pengen tahu peta. Nah, iya. Contohnya? Nih contohnya. Iya. Ini apa? Rambut. Pulau Rambut. Wah, Pulau Seribu bener tuh cocok. Benar. Ini apa? Alis. Pulau Benggalis. Kalimantan. Nah, ini? Mata. Selat Karimata. Selat pembatas antara daratan dan lautan. Nah. Cakep. Ini apa? Hidung. Pulau Kidung. Pulau Seribu. Betul. Iya. Di bawah Pulau Kidung ada Cijantung Kopassus. Oh, Kostrad. Kostrad. Jantung. Cakep. Di bawah jantung ada Puser, pusat ibu kota. Jakarta Pusat. Jakarta Pusat. Iya. Di bawah Puser ada Monas. Ada nggak Monas di diri abang? Dulu. Kalau bicara soal Monas, bagaimana kalau gue repe-repe dulu? Lu ngomong begitu? Lepetan gua mah begitu, Bang. Lepetan jadi koslet begitu. Lah emang gua mah begitu sih. Nah, lu juga jangan orang laki aja. Nah, orang laki juga banyak mengandung peta. So tahu. Ini namanya rambut. Pulau Rambut, Linda, Pulau Seribu. Benar. Alis. Pulau Benggalis, Kalimantan. Mata. Selat Karimata, selat pembatas antara daratan dan lautan. Benar. Hidung. Pulau Kidung, Pulau Seribu. Ini? Di bawah Pulau Kidung dah itu ada jantung. Betul. Jantung Kostrad Kopassus. Iya. Tengah-tengah jantung dah itu ada NTT. Peta bisa berantem peta nih. Lu nyakitin dong. Lah, lu ngapa lu? Itu lu nyebut NTT begitu. Wah, parah lu. Di mana-mana bang wanita tuh tersinggung bego. Nusa Tenggara Timur. Bukannya itu? Bukan begitu ngobrol. Lalu lu nyebutin sono aja. Di bawah NTT itu dah ada Puser. Puser pusatnya ibu kota. Benar. Jakarta Pusat. Iya. Di bawah Puser itu dah ada taman. Ada apa? Taman Linda. Taman apa? Taman burung. Di situ dah burung pada main perkecet-perkecet. Bayar utang lo. Lu segala ngomongin Monas. Lu ngomongin sarangnya. Lalu nanya ke gua mah begituan. Linda, emang orang sini ya bener-bener sama ya orang perigi ya dak. Cinta banget sama Lenong ya? Cinta banget sama Lenong. Iya. Ngomong-ngomong nyanyi dah ah. Buat Bapak Saiful Hajat. Lagunya apaan? Lagu seni Sunda. Seni Sunda? Seni Sunda. Linda bisa tuh bang. Lagu bagaimana? Yang lagunya Lelaki Rem Hatena. Gimana? Nih kalau Sunda duduk bang nih. Duduk? Duduk yang rapet. Oh. Tuh. Kalau ya. Sunda duduknya begini tuh. Dadanya ke depanin. Dadanya ke depan ya? Ini rapet? Iya. Bisa loh. Bisa. Coba dong. Oh. Dasar bego. Rapat ya mekangkang begitu. Dulu dah. Kayaknya ada dongkrak. Lu bisa nggak sih bang? Emang bagaimana? Kayak begini nih. Ya lu mah rapet enak plak. Kalau lu? Lu tahu itu lagi nodong. Bego. Lu. Coba. Lagunya lagu apaan ya? Lelaki Rabhatena. Lagu Rabhatena. Dengerin ya. Pemirsa kamu mulai. Duduk, bang. Kalau sinden kodenya itu di belakang bukan di depan. Pindahin. Bukan. Bawahan dikit. Pindahin. Penyot lo. Kenapa emang? Bibirku. Itu. Bapak kamu dulunya pesulap ya? Kok tahu? Muka kamu kayak Pak Tarno. Gue kesel kamu tahu? Bang. Ya. Bapak kamu dulunya tukang helm ya? Kok tahu? Nih kayak helm. Mampus. Kalau gua gini dikeset setan lu. Lu kata gua kayak Pak Tarno. Bapak kamu dulunya tukang goreng capcay ya? Kok tahu? Muka kamu kayak jablay. Bang. Hah? Bapak kamu tukang ojek ya? Enggak. Iya apa? Ngaku. Enggak. Bang. Ya dak. Bapak kamu tukang ojek ya? Enggak. Lu gua tendang lu. Nyakitin hati lu. Ibu kamu dulu ngewarung ya? Tahu. Balas dendam. Sewot gua habisnya. Sini Cici, kita nyanyi lagu Sunda. Gua jadi Cici Cangkirlang. Biasanya kalau lagi Sunda, gua kudu assalamualaikum dulu. Betul. Punten setan. Ya Allah bang, punten nyai. Oh gitu. Nah iya. Punten nyai. Neng sinden neng. Semohon. Sinden tai mana? Ini orang bagaimana sih? Nanya sama gua. Apa? Neng sinden neng gitu. Neng sinden. Semohon neng. Sinden ti mana? Ti Bagong.